RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Tuiphumpa John ngawng kitanna Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 6, a neu 17 pan 29 ciang. Bang hang hiam cih leh Herod in a naupa Philip zi Herodias a suhna thu hangin John man a, thong sungah a khum hi. Bang hang hiam cih leh John in Herod kiangah, "Na naupa zi sut a na tenpih pen thukham tawh kituak lo hi," ci-in a gen hi. Tua ciangin Herodias in John mudahin a that nuam hi. Ahi zongin tua nu in amah that thei lo hi. Bang hang hiam cih leh John pen midik khat le a siangtho mi khat ahih lam Herod in thei ahih manin amah kihta-in a kem hi. Amah in John thu a zak ciangin lungkham napi-in ama thugen a ngai nuam hi. Ahi hangin hun hoih khat hong tung a, Herod suah ni-in a upate, galkap mangte le Galilee gam uliante an a vak hi. Tua laitakin Herodias tanu sungtumin lam a, Herod a kipan amah tawh an a nekhawmte a lungkimsak hi. Herod in, "Na deih peuhpeuh hong ngen in, kong pia ding hi," ci-in numeino thu a pia hi. Tua ciangin amah in, "Nong nget peuhpeuh ka kumpi gam phalkhat nangawn kong pia ding hi," ci-in a kiciam hi. Tua numeino paikhia a, a nu kiangah, "Bang ngen ding ka hi hiam?" ci-in a dot ciangin a nu in, "Baptaisepa John lutang ngen in," a ci hi. Kumpipa kiangah numeino a manlangin paipah a, "Baptaisepa John lutang kuangdai-in hong pia lecin ka ut hi," ci-in a ngen hi. Kumpipa dah mahmah a, ahi hangin ama kamciam nasa le a nitak kan nekpih a lenglate a zahtak manin numeino ngetna a nial ngam kei hi. Thakhat thu-in kumpipa in a cing galkap khat sawl a, John lutang hong paipih nading thu a pia hi. Tua pa pai-in thong sungah John ngawng va tan a, kuangdai sungah a lutang hong paipih in tua numeino a pia hi. Tua ciangin numeino in a nu a pia hi. John nungzuite in hih thu a zak uh ciangin pai uh a, a luang la-in han sung khatah a vui uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 10, a neu 21 panin a. A zahtakhuai thuzui u le nau a kuamah peuh, Marku a lian 6, a neu 17 pan 29 ciang lungngai khawm ni. Marku a lian 6, a neu 17, a neu 29. Hih sungah bang thu sim i hi hiam cih leh, Herod in a sanggampa Philip i zi Herodias a tenpihna thukhun thukham Pasian thu tawh kituak lo hi ci-in ah, Tuiphumpa Johan, Baptaipa Johan, Kamtaipa Johan in a gen ciangin ah hong piang thute a sim i hi hi. Tua hi ciangin ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah bang thu tuni-in ah hong pulak nuam, hong kikuppih nuam ka hi hiam cih leh, hih numei le pasal vai-ah angkawm ding pen Pasian i deihna hi lo hi, i cihtak ding Pasian deihna hi zaw hi cih thu hong kikuppih nuam ka hi hi. Tua hi ciangin ah Topa Jesu hi taleh, Misiangtho Paulu hi taleh, Lai Siangtho lu le thukham sungah hi taleh, hih numei le pasal vai cihtak mahmah ding pen Pasian hong vaikhak den hi. Diktat ding thu hong vaikhak ahi hi. Paulu in zong Thessalonian-te kiang bang na gen hiam cih leh, Thessalonian masa lian 4 a neu 3 pan 8na sungah bang na ci hiam cih leh, hih numei le pasal vai-ah diktatin na siangtho ding uh hi ci-in ah mipi tungah na vaikhak hi. Thu um mite tungah na vaikhak hi. Nungak tangval mawhna na pelh ding uh hong deih hi ci. Pasian in ah ei pen nungak tangval vai-ah mawhna i kipelh ding. Tua khit ciangin ah numei pasal kilunggulh luatna na nei kei un ci. Thu um lote, lawkite vai-ah numei pasal vai kilunggulh luatna na nei kei un ci-in ah thuhilh hi. Tua pen hua hun lai mite a thuhilh lo, ei mahmah zong hong thuhilh ahi hi. Ina, Topa Jesu mahmah in zong bang na ci hiam cih leh, note in Mate lian 5 neu 27 pan 28 na sungah bang na ci hiam cih leh, numei le pasal mawhna na bawl kei ding uh hi, cihna thu na za khin uh hi. Ahi zongin ken kong gen in ah, mawhpih nopna tawh numei khat peuh a ente in lungsim sungah tua numei tawh mawh khin zo hi, ci. Topa Jesu mahmah in zong pen hih numei le pasal vai-ah i paktat lo ding, ang i kawm lo ding, i lungsim mahmah tawh zong mawh nopna lungsim tawh i et lo ding pen hong thuhilh kik ciatciat hi. Hih pen Pasian deihna ahihna thu, Pasian i hong thuhilhna ahihna thu zong teci a pang uh ahi hi. Tua ciangin ah, Misiangtho Paul hi ta leh, Topa Jesu hi ta leh, Tuiphumpa Johan hi ta leh, hih bangin ah numei le pasal vai-ah thu hilh ciangin amau i deih tawm thu hong gen in ah Pasian hong thupiak zia, tangtawng pek ah Pasian hong thuhilhna thute pen hong gen kik, hong gen kik ahi hi. Tua ciangin ah, ei thu um mite in ah, thuzui mite in ah i phawk ding in bang om hiam cih leh, hih numei le pasal vai-ah citak ding, diktat ding, angkawm lo ding, tua pen koikoi i tung zongah pen i phawk leh ding ahi hi. Tuhun ciangin ah ahih leh leitung pianzia kikhel mahmah hi. Khangto gam tampi tak om hi. Ngina zong kikhel ziahziah hi. Tua bang munah va paina nasem a, a tualbel a a om zong mi tampi tak kiom ding hi. Tua ciangin ah, tuhun ciangin ah hih numei le pasal vai diktat ding le angkawm lo ding ka gen ciangin ah pen a sang zo lo zong kitam mahmah ding hi. Hi mah hi, man mah hi. Ahi zongin ah ei thu um mi, thuzui mite in ah i mangngilh lo ding, i ciapteh den ding, i dinpih, i pom tinten ding thu bang hiam cih leh, numei le pasal, tangval le nungak vai-ah paktat lo ding, angkawm lo ding, citak ding, hih pen Khristian i hihna a thupitna ahi hi. Tua bangin ah i zuih ciatciat, i nuntakpih ciatciat ciang bek mah in ah thuzui picing a kisuak pan hi ding a, tua huhau in ah a gah thuphate, thuphate zong a sang hi pan ding hi hang. Tua leh en ngaihsun ding hi leh, bang kisam ahi a, ei suahtakna hi lel hi ven, kuan kuan a gen zongin ah, Topa Jesu in a gen phial zongin ah, hih leitung pianzia kidang ta hi ven, ci kha mah ding hi mah, man mah, kuaman zong Topa Jesu in na hi, tua bangin ah na sep kei uh leh tua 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 ci ding hi ci hong ci tuan kei. Ahi hang a dan pen kithuak veve hi. Hih numei le pasal vai i cihtak loh ciang leitung ah pen dan pen a kithuak veve hi. Gentehna khat in hong gen in leng, gentehna ci ciang hih piang takpi thu hi. Pasal khat in ah, kei theih ngei khat in ah, zi khat nei hi. A zi pen aman a pa tawh muangmawh, muangmawh nading thu om ahih ciang muangmawh hi lel ding hi. A pa le a zi pen muang lo, khial hi ding hi cih tawh zong khial takpi hi leh kilawm hi. Tua huhau in ah, hih angkawmna huhau in ah bang piang hiam cih leh, pasal le numei kikal ah zong pen, zi le pasal kikal ah zong pen i lungsim pen a ngeina bang zo nawn lo hi. Kigenkhial khin ta hi. Nidang a nop mahmah innkuan khat pen nuam nawn lo hi. A tawpna kikhenna piang hi. Kikhen khit ciang zong pen pasal thak a nei phial zong tua numei in pen kip tuan lo hi. A pasal thak zong kip tuan lo. Tua pasal lui pa zong pen zi a neih kik nawn lo hang zong pen a nuntakna pen tua zah pian a zong pen picing nawn tuan lo. Na semsem pawh na tawpna pen si ziau hi. Cih nopna, amau bek hi lo, a tate nangawn pen a kem ding om lo. Mun khat khat hi leh pen numei vai-ah pen, pasal vai-ah pen, angkawm vai-ah pen baihlamsak mahmah hi ciang ah kikhen thang nu le pa tam mahmah. Naupang 10 om leh giat bang pen a nu le pa tawh omkhawm nawn lo, a pi a pu bek tawh omkhawm tam mahmah hi cih khuai kham tawh zong om ta hi. Khangthak leitung gam minthangte tawh en lehang, nu le pa kikhen ziahziah takah tam mahmah hi cih pen angkawm hang hi lel hi. Cihtak lohna, diktat lohna hang ahi hi. Tua hi ciang ah i zuih kei leh zong pen a dan pen a kithuak ciatciat hi lel hi. Pasian in pen tua dan i thuak ding deih lo hi. A picing innkuan, a kil innkuan, nuam a sa innkuan mah deih ahih manin ah, hih numei le pasal vai-ah citak un, diktat un. Tua khit ciang lungsim mahmah tawh zong pen siangtho takin ah lungsim mahmah zong kem ni ci-in hong thuhilhna tua hang ahi hi. A bulpi in bang, leitung nuntakna a nopsa hih theihna dingah pen Pasian in hong vaihawmsak ahi hi. Hih Pasian hong thuhilhnate zui in leng pen ei mahmah leitung nuntakna nuamsa ding hang a, nuntakpih i zi pasalte, i tu i tate zong pen nuntak nuam a kinei ding ahi hi. Ahi zongin ah tua bangin ah Pasian hong thuhilhnate tungah ding zo lo, kinga zo lo in ah, ei lunggulh i ngeina, i kim a pam a ngeina luanmuna tawh angkawmnate i hih ziauziau ciangin ah a dan pen mitmuh a kithuak ciatciat ahi hi. Tua hi ciangin ah Pasian ei pen a picing innkuan, nuam a sa innkuan, a ki-it numei le pasal, a ki-it nu le pa le tate hong suaksak nuam mahmah ahi hi. Tua banah i suah theihna mang thuhilhnate zong pen tuni-in ah i zak kik ding bang hiam cih leh, na sanggampa i zi na tianpih pen Pasian tuak thupiak tawh kituak lo hi cih kammalte phawk kik ni. Diktatna le siangtho nadingin Pasian in hong deih hi cihte phawk ni. Nungak tangval mawhna pelh dingin hong deih hi cih Paul i hong thuhilhnate phawk ni. Numei pasal kilunggulh luatnate na nei kei un ci-in ah hong thuhilhnate phawk ni. Tua khit ciang Topa Jesu mah bangin ah na lungsim mahmah tawh mi khat numei khat tungah mawhpi nopna lungsim tawh net le na lungsim tawh na khial khin hi cih hong thuhilhnate phawk ni. A zui zo ding, a nuntakpih zo dingin i biakpa Pasian in a kimciat hong kem cin ta hen. Mawhmaw na piangthak nai hiam? Khiatna na sang nai hiam? Cih i kidong thei zel. Tamtak kikhel a piangthak, tuamvei sung na hoihna tawh pianthakna hi lo. Mi khat peuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lawmaw na piangthak nai hiam? Gupkhiatna na sang nai hiam? Ci-in hong kidong thei zel. Tui tawh kisawpna hangin a piangthak gupna a sa, nuntakna thak hong pia zo. Na hoih ka sep zawhna hang hi lo, hong gupkhiatna le nuntakna thak letsong hong kipia zo. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lawmaw na piangthak nai hiam? Jesu nang na sang nai hiam? Ci-in i kidong thei zel. Pasian tawh kipawl thei lo, ka nu gil sung panin zong a pawh a khialsa ka hi. Pasian hong hehpihna letsong in, tonpi mawhna pan hong piangthaksak tui le Kha Siangtho hi. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Catholic pawlpi tuucingpa Topa Jesu i tuukongvang cih thubulphuh in ah keimah Father Titus Khan No in ah kikup dingin tuni kong teelkhia hi. Lai Siangtho sungah tuute pen Topa Jesu nungzui Khristiante hi ci-in genteh hi. Pasian le Topa Jesu a kigenteh ciangin John Lai Siangtho a lian 1 a neu 29na sungah Topa Jesu pen tuuno in na genteh hi. Eite le Topa Jesu kizopna ah John Lai Siangtho a lian 10 a neu 11, 14na sungah Topa Jesu pen a migi tuucingpa ci-in eite pen ama tuute i hi hi. Tua ahih manin John Lai Siangtho a lian 10 a neu 15, Mate Lai Siangtho a lian 11 a neu 27, Luka Lai Siangtho a lian 10 a neu 22na sungah a migi tuucingpa Topa Jesu in a tuute a theih mah bangin a tuute ahi eite in zong tuucingpa Topa Jesu i thei hi. Tua banah John Lai Siangtho a lian 10 a neu 7na sungah Topa Jesu phuatsak Catholic pawlpi in tuute a lutna tuukongvang kici hi. Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18 pan 19na sungah Topa Jesu sihna pan hong thawhkik khit ciangin Petru kiangah a tuute a ap hi. John Lai Siangtho a lian 21 a neu 15 pan 17na sungah Topa Jesu in Johan tapa Simon aw, ka tuute na kem in, na vak inla na cing in ci-in thumvei a vaikhak hi. John Lai Siangtho a lian 10 a neu 27na sungah keima tuute in ka aw za-in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi ci-in na gen hi. Tua ahih manin Topa Jesu i tuute in ama ut peuhpeuh pawlpi phuanin a gamta a kicial tawm tuucing nung a zui kei uh hi. Topa Jesu in John Lai Siangtho a lian 10 a neu 26na sungah ahi zongin note pen keima tuu hi lo na hih manun Khrist ka hih lam na um kei uh hi a ci hi. Tua banah John Lai Siangtho a lian 10 a neu 11 pan 16na sungah tuucing nam nih om a, tuate in Topa Jesu a teelsa nungzuipite pan hong kizomsuk tuucing siampite le a kicial tawm tuucingte ahi uh hi. John Lai Siangtho a lian 10 a neu 12na sungah a kicial tawm tuucingte pen Topa Jesu i tuucing siampite hi lo ahih manin a kihtakhuai ngiate tawh a kibang. Sum le pai, panmun deihna, za deihna, vang deihna cih bang peuh tawh a tuute nusia-in amau phattuam nading bek a zong a kicial tawmte ahi uh hi. Topa Jesu i tuucingte ahih leh John Lai Siangtho a lian 10 a neu 16na sungah amaute in ka aw za-in a ngai ding uh hi. Tua ahih manin tuuhon khat le tuucing khat hi ding hi ci-in hong hilh hi. Hebru Lai Siangtho a lian 3 a neu 18, James Lai Siangtho a lian 2 a neu 19na sungah Topa Jesu in ka thu za-in a zui lote in a up hangin vantung gam nopsakna sungah lut thei lo ding hi. Tuucing hoihpa Topa Jesu aw thuman thutak a kigen hang za nuam lo a langpang Topa Jesu min tawh ci-in beh le phung, u le nau, minam cih bangin pawl tuam phuan, Lai Siangtho simin ut dandan a sang ziauziau Khristiante pen ngia bang hi-in nuntak tawntungna ngah lo ding cih pen John Lai Siangtho a lian 18 a neu 37na sungah hih thuman tawh a kizom mi peuhmah in keima thugen hong zui uh hi, Topa Jesu in ci hi. Tua banah Topa Jesu i tuute in John Lai Siangtho a lian 21 a neu 15 pan 17na sungah a gen mah bangin Topa Jesu i kepna le vakna a ngah uh hi. A lungdamhuai thu khatah John Lai Siangtho a lian 10 a neu 16na sungah hih tuukulh sungah a om lo tuu dang zong ka nei lai hi. Tuate zong tuukulh sungah ka khum dinga, amaute in keima thu ngai-in keima khut sungah ka tuu omsate tawh hon khat suak khawm ding uh hi, ci-in Topa Jesu in hong hilh hi. Ni tawp ni ciangin Topa Jesu in aana a piak nungzuipite tuuhuang ahi Catholic pawlpi tuukongvang pan lut loin guta bangin lampi dang, upna dang tawh vangam kilut thei lo hi cih thu John Lai Siangtho a lian 10 a neu 1 pan 2na sungah, tua ciangin Topa Jesu in a mantakin ci lehang tuukulh kongah lut loin a mun dang panin kahin a lut mite pen guta buluh ahi hi. Ahi zongin tuukulh kongvang pan a lut mipa a tuucing ahi hi. Tua ahih manin tuukong cingpa in a kong hona a tuute a min ciatin a sap ciangin a tuute in a thu manga, amah in tuukulh pan a tuute a pusuahkhiatpih hi, ci-in hong hilh hi. Mate Lai Siangtho a lian 25 a neu 41na sungah, tua ciangin a veilamah a om mite kiangah, Pasian in a samsiat mite aw, keima kiang pan paikhia unla, dawimangpa le a nungzuite adingin a kibawl tawntung meikuang sungah pai un, a ci hi. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 21 a neu 27na sungah, ahi zongin a siang lo, a hoih loin a gamta mi, zuau a gen mi kuamah lut thei lo ding uh a, a nungta mite a kigelhna tuuno laibu sungah a min a omte bek tua khuapi sungah lut thei ding uh hi, a ci hi. bangin a hong gen hi. Kha tawh kikhen pumpi, misi a suak bangin, gamtatna om lo umna in a si hi. Dawite'n zong a lianbel Pasian thu um uh a, hih zong thu mang loin upna ngah thei lo uh hi. Piancil Lai Siangtho sung a thu mang lo mi, upna a nei lo mi, dawimangpa suang hi ci hi. Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, To Jesu in Farisai mite tungah Pasian muhna sangin mite deihna bangin a gamta mi kei tawh kituak lo hi ci. Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, To Jesu in Nicodemus tungah gen. Tui le Kha Siangtho tawh a suak kik lo mi in vantung gamah lut thei lo ding hi ci hi. Dawite'n zong a lianbel Pasian thu um uh a, hih zong thu mang loin upna ngah thei lo uh hi. Piancil Lai Siangtho sung a thu mang lo mi, upna a nei lo mi hi, dawimangpa suang hi ci hi. Dawite'n zong a lianbel Pasian thu um uh a, hih zong thu mang loin upna ngah thei lo uh hi. Piancil Lai Siangtho sung a, kei hong kha hi sihna lim guam sung nangawn. Ka nawk zongin siatna ka kihta kei hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nong om khawm a, na teipi ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte ompih mah in ka mai-ah an nong luh hi. Ka lu sapthau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Ka nuntak sung tawntungin hoihna le hehpihna in kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tu bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bangmah ka kisam nawn kei ding hi. A ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.